Infinix GT20 Pro o GT20 Pro. Teléfono celular que apunta a ser una gran opción para gaming. O sea, si estás buscando un teléfono para correr juegos y por ahí salado, o sea, tampoco es un teléfono que va a ser barato, pienso yo. Pero que en comparación a lo que te va a ofrecer otras primeras marcas, ejemplo Samsung, Motorola, puede ser Apple, con lo que te trae este GT20 Pro, este puede estar unos escaloncitos más abajo en cuanto al precio. Vamos a ver qué onda este unboxing. O sea, ya ven la cajazaza en la que viene. O sea, es altaza, bol. Agradecer desde ya del Barco Celulares, que fue quien me envió este teléfono Infinix GT20 Pro para su respectivo análisis. Este primer video va a ser unboxing y voy a ver si le inicio y le doy unas primeras impresiones. Pero mínimo vamos a ver si es como la versión que yo he visto en otros países de Latinoamérica, que vienen con accesorios gamer, tipo unos Switch ahí para viciar y con un cooler. Vamos a ver qué onda. Para aquel que no me conozca, mi nombre es Pancho Bazán y creo contenido acá en YouTube. Te invito a suscribirte a mi canal, poner tu like, comentame lo que quieras ver en una revisión o que le haga un video exclusivo al GT20 Pro de juegos, cámara, rendimiento de batería, que veamos desde qué piso de un edificio lo puedo tirar y resiste. Nada, mentira, tranquilo, de Barco Celulares, no lo voy a romper. Este video lo estoy grabando enterito del S24 FE, así que chopaneros, coméntame cómo se ve, cómo se escucha, porque también salgo del micrófono del S24 FE. Paso número 1. Claro que sí, vamos a meterle ahí con la navajita que me regaló mi amigo Facundo Abo, traída de Suiza. Mirá cómo corta, por Dios, mirá lo que es este unboxing, mirá lo que es este nyloncito 0km Infinix GT, GT, pa. GT20 Pro, 256 GB de almacenamiento interno. Acá te dice 24 GB de RAM, pero son 12 más 12. No comamos el verso. Procesador Dimensity 8200 Ultimate, procesador que ofrece 5G. Terrible procesador en un principio para poder viciar a 3 manos. Tenemos una pantalla AMOLED Full HD Plus de 144 hercios, la tasa de refresco. O sea, algunos reviewers, chabones que hacen tecnología, vi y escuché que lo comparan con un monitor gamer. No sé si tanto, coméntenme a ustedes qué opinan. Para mí me parece mucho, pero seguro que va a ofrecer una excelente experiencia, ¿no? Para principalmente juegos. Sonido de JBL, quiero escucharlo ya mismo. Vamos a ver si entro en este mismo video alguna pequeña primera impresión y dual speaker, dos parlantes, dos altavoces. ¿Será comparable con el S24 FE? ¿Se podrá? ¿Estaremos ante la presencia de un gran versus? Los leo en comentarios. ¿Qué opinan ustedes? Algunas de las características principales que el GT20 Pro, Pancho 20 Pro, destaca acá en su caja es que viene con UFS 3.1. ¿Qué es lo que la sigla UFS significa? Universal Flash Storage, que traducido quiere decir almacenamiento flash universal. Es un estándar de memorias de almacenamiento que utilizan los smartphones y algunos, también lo puedes ver en otros dispositivos de consumo electrónico, como por ejemplo cámaras digitales o tabletas. ¿Esto qué te va a proporcionar o qué beneficios trae este estándar UFS? Te va a dar mayor velocidad de lectura y escritura, lo que va a derivar a una mejor capacidad de multitarea. Y además también te va a consumir menos batería, en este caso este celular, en un principio. Así que va a mejorar la autonomía en general del GT20 Pro, lo cual me voy a querer ya mismo ponerlo a prueba. Como podemos observar, también viene con Wi-Fi 6. Este cambio a Wi-Fi 6, al menos en la mayoría de los teléfonos que en mi canal analizo, que son mayormente entre gama baja, gama media, media baja, este Wi-Fi 6 permite velocidades de conexión potencialmente más rápidas. Viene con Bluetooth 5.3. Yo acá en mi canal he tenido 5.0, 5.1. Creo o no recuerdo en este momento haber tenido un teléfono con Bluetooth 5.3, que es una versión de Bluetooth que se lanzó en mayo del 2022. Si bien ya han pasado más de 2 años al momento que estoy filmando y subiendo este video, el Infinix GT20 Pro viene con este Bluetooth 5.3 que, entre otras mejoras,
Esta versión ofrece mayor eficiencia y confiabilidad de las comunicaciones inalámbricas. Por ejemplo, este Bluetooth 5.3 también te incluye la función inteligente Intelligent Dual Bluetooth, que te va a permitir establecer conexiones simultáneas con hasta 2 teléfonos celulares o tablets. Toma, pavo, el GT20 Pro. Viene con Hi-Res, claro, audio, pa. Es un formato de audio que ofrece un gran sonido, permite capturar los detalles y matices sutiles que escucharías en el estudio de grabación. Vamos a ver con qué puede llegar a ser compatible este Hi-Res. Esperemos que con los juegos y videos que uno pueda reproducir desde el GT Infinix GT20 Pro. Lo vamos a poner y a prueba. No sé si en este video o en la review próxima. Déjamelo en comentarios. Basta de cháchara, que si no, en vez de suscribirse, que te viene esto por primera vez, se va a desuscribirse y ya estaba suscrito. Che, cómo lo... A ver, hay que abrir con cuidado esta cajuela porque después hay que devolverla. ¡Apa! Ahí va, mirá qué raro que se abre esta caja. Nunca había... Che, estoy reaccionando por primera vez a este unboxing. ¡Oh! ¡Toma vos! Mirá cómo se abre esta caja. Mirá lo que es. ¿Qué onda? Esto es un Transformer, hermano. ¿Qué es lo que es esto? ¿A dónde el celular? Welcome to the GT World. ¡Toma vos, Samsung! No, me acabo de dar cuenta cómo se abre esto. Tuve que investigarlo un rato, te digo. ¡Mirá! ¡No! ¡Mirá! ¡Oh! Infinix GT. Che, esto, o sea, estoy reaccionando lo más sincero. No, estoy flipado, tío. Acá sac... ¡Oh! ¡Aplauso, el brillito! Bueno, acá tenemos esta cajita que supongo que vendrá acá lo que es manual, garantía, guía de inicio rápido, todo el papelerío. ¡Ay, vidrio templado! ¡Ey! Y es templado, ¿eh? Muy bien, felicito. Aprendan grandes marcas a no traer esa filmina que es blandita. Esto es un vidrio templado. No lo quiero mover mucho, pero voy a terminar quebrando. Pero es el vidrio, escuchen. O sea, el durito, ¿me entendés? Que esto protege mucho más y mejor, funda, mucho más y mejor que esa filmina o ni hablar el hidrogel. Che, bien, es media durita, esto no sé si lo pondría yo porque te termina rayando los marcos, los bordes, pero altísima facha la funda, insisto, mira que este espacio tiene cámara, che. Insisto que con esto tengan mucho cuidado porque te puede terminar rayando el marco, vamos a ver cómo el celu. Cargadorzazo de 45 watts con entradas de USB tipo A o USB común. Acá les puedo mostrar que en la cajita viene el cable. Mirá qué raro uno de los extremos, o sea, no es recto, viene así como, ven que viene como con un ganchito. Y dice Infinix ahí, muy buen detalle, lo que te da que es original, digamos, no es por ahí alguno tan genérico. Con USB común en un extremo y USB tipo C del otro extremo. Bien gruesito el cable. Venía acá dentro en esta cajita. Todo muy bien el packaging. Eso a mí me encanta cuando le meten, además de un producto que vamos a ver cómo resulta, pero que le meten este packaging, a mí me sube puntos como loco. Y acá abajo, bueno, un poquito de pegamento que el calor se ve que lo derritió. Me en Córdoba está más caluroso que no sé qué. Y acá tenemos el GT20 Pro Dimensity 8200 Ultimate, 4 nanómetros creo que son, esas siglas NM, 5G procesador. Esto up hasta 24 GB, lo te explicaba hace un rato. Son 12 GB de RAM que podés extenderlos o expandirlos hasta 24, o sea, 12 más. Eso hay que tomarlo con muchísima pinzas. Oh, pesadito, che. Pesado el teléfono. Ya después voy a estar tanteando. A ver, oh, esta bolsita media ordinaria, Che, facha. Oh, esto creo que es todo luz LED. Vamos a sacarle también estos plasticardos. Vamos a dejarlo ahí. Vamos a sacar esto que es, este celular incluye doble chip. O sea, le podemos poner 2 SIM. Ahí están los 3 lentes de la cámara. Estos son 4 flash. Ahí tenés uno en cada extremo. Acá, ¿qué dice ahí? Son 108 megapíxeles, tiene que ser la cámara principal. ¿Qué tenemos más? Infinix GT y acá yo creo que todo esto es luz. Lo quiero prender ya mismo. Un marco muy similar a lo que es el Infinix Hot 40 Pro, que hace poquito lo he analizado. Acá en mi canal te invito a verlo si te interesa conocer otro producto un poco más económico que este en cuanto a costos, pero obviamente con un menor rendimiento seguramente. Vamos a irlo... ¡Oh!
qué cool. Español Argentine. Bueno, antes de iniciarlo, quiero destacar ahí como tenemos lo que es la sigla JBL, que es el sellito. Lo que no estoy seguro es si son parlantes JBL o está supervisado por JBL. Yo más me inclino a esta última opción. En el lateral izquierdo no tenemos nada, todo un marco cromado de estilo cuadradito del celular, lo cual le da un aspecto moderno. Tiene un aspecto gamer, o sea, es futurista el teléfono. Acá en el costado derecho tenemos botón para disminuir o aumentar volumen, botón de bloqueo y desbloqueo. Vamos a ver si tiene huella, la tiene en la pantalla. Este botón, no sé si será el sensor de huella, lo vamos a ver en la review. Uno de los parlantes, porque el otro sale de aquí en la parte superior, donde también dice Sound B JBL. Acá en la parte inferior te decía el otro parlante, USB tipo C, el conector, micrófono. Y acá tenemos el slot, que tengo entendido, ya lo vamos a estar chequeando. No encontré el pincito para abrir esto, pero no tiene para expandir los 256 GB de almacenamiento interno. Eso puede ser un detalle a tener en cuenta. Su display es de 6.78 pulgadas, Full HD Plus AMOLED, resolución AMOLED Full HD Plus de 1080 por 2436 píxeles. Puedo destacar la selfie que viene muy bien recortado ahí en la parte superior de la pantalla. Fíjate que no hace ningún tipo de sombras, es un recorte muy bien realizado en cuanto a la sensación de visibilidad. Y notemos cómo tiene muy poquito borde, que en parte no aprovechable de la pantalla es mínima, en todo el contorno. O sea, está muy bien en la relación cuerpo-aspecto de aprovechamiento de la pantalla. Acá estaba el chiquitín, no lo encontraba, el pinchito como para poder chequear aquí mismo. En la parte inferior del teléfono tenemos el slot que admite las dos SIM, como te contaba, pero efectivamente no tiene para expandir los 256 GB de almacenamiento interno. Que seguro vos me vas a decir, Chopan, ¿y quién quiere más de 256 GB? Bueno, este es un teléfono que está pensado para meterle el vicio 24/7 o para alguien que, crea contenido por ahí por los 108 megapíxeles, que no necesariamente más megapíxeles va a ser mayor calidad o mayor resolución de una fotografía o un video. Ya lo vamos a poner a prueba en la review cuando ya lo tenga unos días de uso y les pueda comentar unas impresiones. Pero yo, por ejemplo, que creo contenido, hago algunos juegos, y lo digo como mi propia experiencia, 256 GB de almacenamiento interno es medio poquito. Yo hoy necesito un teléfono de 512 como para decir, che, tengo un poco de memoria libre. Sé que por otro lado tenemos muchísimas opciones en la nube, que en este caso vas a tener que acudir a ello en el caso de que te quedes corto con estos 256 GB para que vos lo tengas en cuenta nada más. Y acá les voy a grabar la parte que estamos iniciando, el tema de la huella. Y ahí, como podemos ver, la tenemos incorporada en pantalla. Vean cómo te enciende ahí ese tipo luz del interior de la pantalla para reconocer. Al igual que el teléfono con el que estoy grabando, el S24 FE. Por eso es que creo que tienen algunas similitudes y diferencias que pueden ser correctas como para meter algún buen versus. Déjenme en comentarios si les gustaría que le dedique un video a ambos. Allí tenemos la posibilidad de transferir datos desde un teléfono que ustedes tengan anterior. Opciones de navegador, de navegación en sistema, tanto con botones o bien con acciones, así lo denomina la marca. Y acá nos da la bienvenida esta presentación de XOS, que es la capa de personalización, en este caso en la versión 14.0.0 de 4GT. Vamos a darle ahí el botoncito todavía no está cargando, basado en Android 14, ahí lo podemos ver. Y esta es la primera vez que estoy iniciando este GT20 Pro. Buen fondo de pantalla, buena imagen, les debo decir. Esta primerísima impresión que tengo, buena visión de todos lados. Lo siento un teléfono de gama media alta barra alta, bastante fluido en cuanto a esta primera impresión que estoy teniendo. Quería agregarle el tema de los sensores que tenemos de cámaras, que recién le decía 108 megapíxeles la principal, 2 y 2 las otras que acompañan. El chip, recuerden que tiene que ser nano SIM, ese doble SIM, la posibilidad de poder ponerle dos líneas de teléfono.
Bien, HDR video, posibilidad de activarlo o desactivarlo, lo que te hace ver mucho más nítido los colores en alguna reproducción. Por ejemplo, en YouTube tenés la posibilidad de consumir videos que estén en HDR y los vas a ver mucho más claro en esta pantalla particular del GT20 Pro. La tasa de refresco en pantalla, algo que me encanta chequear al principio. Esto, por ejemplo, a diferencia, insisto, lo voy a comparar un poco con el Samsung S24 FE, que es con el que estoy filmando, que no tiene el Samsung la posibilidad, como sí este Infinix, de poder elegir qué tasa de refresco querés en tu celular permanentemente. Mirá, 144, 120 o 60 Hz o bien automático. Vamos a clavarle 144 Hz, hermano. Si tengo esta posibilidad, déjame experimentar la fluidez máxima. Recién, cuando lo inicié, estaba en automático y ahora está en 144 Hz. Díganme ustedes si notan alguna diferencia. Yo no. Puede que recién en automático también me estaba dando los 144 Hz. No lo sé. Pero bueno, sí se la nota fluida, pero no sé si hay diferencia en automático como estaba recién. Algunos accesos directos que tenemos acá, por ejemplo, tema de escaneo de QR, podemos acelerar, tenemos un acelerador de potencia, modo no molestar, grabación de pantalla, clave para algunos que por ahí lo utilizan para laburar. Bueno, ubicación por supuesto, giro automático de pantalla, captura de pantalla, que tengamos un botón directo muy bueno también, Bluetooth, linterna, esto es lo que le decía mirá, se prenden 4 linternas, lo que hace una linterna linda para andar pillando por oscuro, Obviamente les muestro lo que ya viene preestablecido, pero acá podemos añadir un montón de opciones más para tener ahí a mano en ese acceso directo. Los lentes, fíjense que no sobresalen absolutamente nada. Tienen como todo este cuadradote. Es un vidrio que vendría a estar protegiéndolos ante alguna posibilidad de que lo uses sin funda, lo apoyes en alguna mesa y apoyes directamente en ese vidrio. Ese cristal se va a rayar primero, romper lo que sea, antes que el lente. Pienso y opino yo. Algunas de las opciones que tenemos aquí en la cámara: intervalo de tiempo, cámara lenta, filtros de cielo, Art Space, esto es parte de la capa de personalización, Pro para poder meterle manos vos en caso de que sepa, super macro, panorámica, ven, y acá ya tenemos super noche, tenemos la posibilidad de usar la cámara en retrato con inteligencia artificial aplicado, cosa que es, en vez de ir al Pro de manera automática, te aplique, no sé, alguna modo noche, baje algún contraste, brillo. Tenemos 108 megapíxeles que miren cómo le estoy aplicando un zoom, la verdad que se ve bastante bien, bastante aceptable. Tengo entendido que la selfie de esta cámara no es por ahí de lo mejor. Video dual, esto también suma un montón de puntos. Ahí está el tío Chopin, suscribite, acordate, esto también está bueno. Lo trae Motorola también de fábrica, pero otras marcas de celulares no lo hacen. Che, los iconos de las apps, de todos los accesos, me hace sentir en el espacio. Claro, estamos con el GT20 Pro. Más bien GT20 Pro, te lo pondría Space GT20 Pro. Mirá ahí esa nave al fondo. Y si nos venimos a los ajustes, entramos a características adicionales. Entre varias opciones que podemos ver información del teléfono breve y atractiva, Dynamic Bar, ventanas flotantes, panel inteligente, modo juego, centro inteligente, modo niños, atento. Bueno, acá tenemos fusión de memoria, que es donde podemos incrementar esta RAM. Acá te aclara que está en este momento en 12+6, en donde acá podemos configurar la RAM virtual. Está en 6, tenemos la posibilidad de convertir o modificar, esto luego nos aclara que se va a reiniciar el teléfono, a 9 o bien 12. Vamos a llevarlo 12, modificar y reiniciar, y lo que hace es, justamente nos había anticipado la marca, se reinicia el teléfono para, en teoría, aprovechar el máximo de esa RAM virtual, muchas comillas, y experimentar los 24 gigabytes de RAM. ¿Qué opinan ustedes? La marca Infinix asegura 2 actualizaciones más de Android y 3 años de actualizaciones en cuestión de parche de seguridad. El Infinix, iba a decir Hot 40 Pro, espero no haberlo dicho en todo este video, el GT20 Pro que tengo en mis manos. Les voy a dar una pequeña conclusión, insisto en esta primera impresión. Recordemos que,
Es bueno en cuanto a, quiero ya bajarle un juego para poder probarlo ahí y traerles más esa conclusión, pero parece que va a andar bien para juegos. Considero que un teléfono que va a responder para uso diario vas a estar sobrado. Si vos te estás comprando esto solo para mandar WhatsApp, llamadas, Facebook, Instagram, TikTok, vas a andar muy sobrado. Me parece mucho teléfono ya si es solamente un uso básico. Las cámaras, yo leí que están muy buenas las posterior, que ahí saqué una foto acá en condiciones de algunos aros de luz nada más que tengo, pero no le da el sol, sacó buena. Pero la selfie anda media flojarda, ya la vamos a probar bien. Una batería de 5000 miliamperios que pienso que para un uso intensivo el día justo te va a alcanzar. Pero que va a poder tirar juegos muy bien en este teléfono. Tengo esa sensación, muy fluido me inició esta primera vez, insisto, primera impresión. Teléfono que estéticamente, bueno, todo lo que es Infinix se la juega mucho. Me encantó esas luces RGB, supongo que son, que iniciaron, ya voy a ver, seguramente deben ser configurables o anulables también para ahorrar un poco de batería. Pero la parte estética le tengo que poner a ver bonito porque a mí me gusta cuando se la juegan, no me gusta cuando son demasiado sobrios y es más de lo mismo, o renuevan, viste, vienen renovando modelo y no le cambian nada, la disposición de la cámara son iguales. Bueno, la estética tiene una B de bonito sobrada, y la parte barata, o la B de barata, este es un teléfono que anda por los 600 y pico de dólares, acá en Argentina al menos. Comentame vos, si no me de Argentina, cuánto cuesta en tu país. Y con las prestaciones que tiene, en comparación a otros gamas medias altas o gamas altas, ponele económicos, es un teléfono que está en precio. Comparado, por ejemplo, el S24 FE. Los amigos de Del Barco Celulares, que gracias por haberme prestado, ellos tienen 200, ciento y pico de dólares menos que un S24 FE. Y pienso que te va a dar más o menos lo mismo, digamos, ¿no? Si buscas juegos y uso diario, va a ser lo mismo. Por ahí en cámaras el S24 FE, en tanto selfie como frontal, te tira hasta 8K el S24 FE. La selfie tengo entendido que graba en 2K, ya lo voy a estar probando. En cámaras le va a ganar el S24 FE, en actualización y parche de seguridad también. Samsung, este S24 FE garantiza 7 años, no me quiero ir tanto a ese tema, hay video en el canal. Pero inicié, digamos, haciéndole esta comparativa porque los tengo los dos teléfonos y creo que va a ser una interesante versus. Comentame vos qué te parece. En cuanto al precio, en esta gama de teléfonos la B de Barto la tiene. Ahora, siendo objetivo, como siempre le digo, yo busco algo que sea bueno, bonito y barato para el uso diario, para el uso que hoy todos tenemos un teléfono celular, que es mantenernos comunicados, navegar, tener buena memoria, no te 5 minutos para entrar a una aplicación o para entrar a WhatsApp, Facebook y redes sociales. Ahí yo la veo barato, perdónenme, pero no se lo voy a poner porque pienso que por 400 dólares, o sea, un 40% menos, 30% menos de lo que vale este GT20 Pro, tenés teléfono en el mismo Infinix, el Hot 40 Pro, es un telefonazo y que para uso diario, para algún que otro jueguito, este es mucho mejor, digamos. Ya sé, no me den con un caño. Es mucho mejor, es superior, tiene una pantallaza, una tecnologiaza y una tazaza de refresco comparado con el Hot 40 Pro. Pero aquel que no sea exigente no lo va a sentir, va a poder jugar free igual, ¿me entendés? O sea, no se le va a clavar, no le va a fantasmear tanto ahí en pantalla. Comentame vos qué opinás, si estás de acuerdo o no con con la conclusión que te acabo de decir. Buen panel, acceso directo que tenemos acá, mirá, en un costadito. Captura de pantalla, grabación de pantalla, activar o desactivar HDR, notificación deslizable, mensajes no molestar, ajuste, o sea, y más allá de las aplicaciones que tenemos acá, Y sí, todo esto lo tiene el S24, por ejemplo, que estoy comparándolo, pero me gusta cómo te resume lo más importante que podemos llegar a necesitar en el día a día. Y no me puedo ir de este unboxing y primeras impresiones, perdón a todos mis seguidores, de este unboxing y primeras, sin poner a prueba el sonido. El gobierno actual ha brindado noticias que ya están publicadas, y si me ven que mi mirada se desvía para arriba es porque tengo el monitor detrás de cámara. ¿Se escucha? Selfie. Comenten. Del S24 FE para aquellos que vienen siguiendo. Ay, me mete publi. Siguiendo a día los videos. Y el título comienza así. Opa. Oficial, ¿qué pasó? Argentina.gov.ar/noticias. Ahí cambió como de golpe. Se eleva a $3.000 el límite para compras en el exterior por envíos internacionales, un tema que tocamos muchísimo en mi canal. Quería subir ya mismo este video dándoles esta noticia porque
Tengo muchos videos que han juntado miles de vistas. Ahí está. Cuando volteó la imagen, activó el estéreo. Cada tanto hago mis compritas al exterior y se las blogueo. Está al máximo ahí. Y las comunico y les doy mis chopan tips, mis humildes consejos para pagar de la mejor forma cuidando el bolsillo y quitar por ahí un poco ese miedo que yo lo he tenido en mis primeras compras. Ahí acabo de escuchar algún temita musical porque puede haber sido mi video que no estaba tan pro como para explotar estos parlantes de estéreo doble, JBL, high res y la no sé qué en coche. Normal, no, pensé que me iba a encontrar cuando leía que estaba por lo menos supervisado por JBL, digo, yo a JBL lo tengo ahí arriba con el tema de calidad, potencia, grave, o sea, ahora en breve se viene lo último de JBL, los parlantes chiquititos, no se lo pierden en una revisión random, una sección de mi canal, en cualquier momento me llega el paquete y vengo a hacerles esa review, pero la verdad que suena normalucho. No es nada distinto a algún buen teléfono con dos parlantes en cuanto a su sonido. Bueno, querida banda chopanera, quiero saber su opinión, quiero escucharlos, leerlos y a la vez yo escucho cuando los leo. ¿Qué opinan ustedes de este Infinix GT20 Pro? ¿Les ha parecido a ustedes bueno, bonito y barato también en cuanto a comparándolo con otros gama alta? Si no, la ve barato yo no se lo pongo. Díganme, los leo en comentarios, qué quieren que le probemos específicamente. Ustedes saben que yo luego, en base a lo que ustedes me piden, yo me baso en hacer o videos exclusivos al respecto o bien en la misma review apuntando a, no sé, un título de un juego en específico, alguna prueba en la cámara puntual de video máxima calidad en exteriores, en vertical, en horizontal. Bueno, eso coméntemelo que yo le doy mucha importancia a sus pedidos. No se olviden de suscribirse a mi canal, de poner su like, de mandarle este video a quien crean que le pueda llegar a interesar este contenido. Todo eso a mí me suma una banda. Gracias por haberse quedado hasta el final. Coméntenme qué le pareció la calidad del S24FE que me filmé y subí directamente desde el Samsung. De nuevo, gracias del Barco Celulares. Los pueden seguir en Instagram y ellos son quienes hacen envíos a todo el país, aquí en Argentina, estos teléfonos celulares y ellos los venden nuevitos, obviamente. Vayan de parte del tío Chopan, que seguramente le va a hacer un descuento. Si no se lo hacen, me hablan a mí por Instagram, @PanchoBazán, y yo le pido el descuento para ustedes, mamichula, papichula. Gracias, lo quiero un montón. Nos vemos la próxima.